ilitum jok ta labangso doctorate degree abangke itum jok ta kroi nangne. Jok ta itum hang nangne. Karbi Anglong arat ke jok ta CEM kehai Tuliram Ronghang aphan doctor pu amen pen jok ta hang nangne. Alangli CEM anghoi along si dolang kedi, akehai Tuliram Ronghang pu, akehai CEM pu itum aman pina. Labangke Karbi Anglong arlo longri kep abangke keche kebe aphan jordet nang pu kechekroi dun apotlo. Doctorate a degree kelong pulotangte neli pinpur thulipo, doctorate puke eson aphuthak. Eson aphuthak katarlip, katarlip ati a-et chinilap. Di, pu pen le anti ta chinilo, pu pen le anti ta chinilo, angsong pen le anti ta chinilo, pu di tarliplap, chinilap. Hala puson amonit aphansi doctorate a degree ke kipi. Anu kaprek aphan ining kachethe thai lelo. Karbi Anglong along kaprek asong dolang, akaprek akethek kere dolang pu ining kachethe athai avelo. Ining kachethe athai avelo pu neli kaningje dam athe kopi apotlo, neli than nangtum. Mo heta pulo, pini pulo, iru angbong pen doctorate a degree kepalong. To. Doctorate a degree kelong pulotangte neli pinpur thulipo, doctorate puke eson aphuthak. Eson aphuthak katarlip, katarlip ati a-et chinilap. Di, pu pen le anti ta chinilo, pu pen le anti ta chinilo, angsong pen le anti ta chinilo, pu di tarliplap, chinilap. Hala puson amonit aphansi doctorate a degree ke kipi. PhD scholar pajirlo kedi, PhD scholar pu latum ke lake tarliplap lake. Latum aphansi pupu. Son pen pangbar damlo pulotangte, ilitum a CEM akehai Tuliram Ronghang aphan ta doctorate a degree kipi ke Karbi Anglong arlo ke kapachingthur nangji athai si avelo. Tovar kachelamji athai si avelo. Bomat pikthing thanglo nahok ta. Inghan si avelo nahok ta. Lapu kedi plang pikpiklo. Jok ta chongdat jokpotlo, chohang jokpotlo, keso, ke-un-e anta methang methang ajakong masi chelang un-etlo, pu aphanlo kedi. Laso pusi doctorate degree pu kelonglo kedi. Seta hala puke lang nangkelir si junbomlang. Lang kaijan along ke, anke lapu ke doctorate a degree kelong-etlo. Abinong abangke doctorate a degree kelong kopi apotlo neli thandakpo, labangke Karbi Anglong arlo longri kep abangke keche kebe aphan jordet nang pu kechekroi dun apotlo. Laso doctorate ke. Ha bang aphan ke mepiklo kedi, bang aphan ke me-olo, bang ke award kali pipiklang. Nang me-olo pu pu ta nangvaklang. Seta ilitum along kachiki athai avelo pu neli kaningje dam athe konatlo. Longri kep jor tekangdet. Doctorate degree longlo. Anke Karbi Anglong arlo ke pilo. Song akethe kethe. Song akethe kethe do, do-an ta puhu si karvak dam. Lake ehem a-oso bang ehem kopine ahormu chonghudamdetlo, bat puhu bang arvaklo, me-olo pu nang, wateng lo kedi. Lalo kedi. Ahor kipidunlo ilitum. Ahor kipidunlo Karbi Anglong lo itum song do-an ta hor kipi atenglo. Nangli longri kep kali. Longri do-an tame nangli mo aphi lamdon chetok thulo pulotangte jor tekangdet doi pu kachekroidun hor kipidunlo lake. Mo aphi hala non puhu karvak atum mo aphi ning che-oi nangne. Longri ingkoi ke bang jor tekangdetlo komat ni jo pa ning che-oi nangnelo athema hor kipidunlo ke ante. Chepekengji pulotangte pini pen aphi itum chepekeng nangpo. Lasi labangso doctorate degree kelong ke lake longri kep jor tekangdet apotsi kelonglo, ilitum jok ta labangso doctorate degree abangke itum jok ta kroi nangne. Jok ta itum hang nangne. Karbi Anglong arat ke jok ta CEM akehai Tuliram Ronghang aphan doctor pu amen pen jok ta hang nangne. Alangli CEM anghoi along si dolang kedi, akehai Tuliram Ronghang pu, akehai CEM pu itum aman pina. Athema CEM anghoi along si kangni kedi, labangso aman pina ta doctorate Labangso doctor pu aman abangke ilitum pi-un-e lake. Athema methang arat, methang a-ok avi atum lang akimi si chunbomlang. Lapen emethang a-ok avi isivet atum pilo, se kachelang dam aphan Kaibong abeng along ji ahom ponsi charchong pon nang kedi, theklonglo kedi. Lahelo ma doctorate degree kelong nangji ahok ke, lahelo ma. Pini ani jaju sina. Atok ano school ko-an si kemelo pu. Hala pu benda to. Hala pu neli jehang sorta. Hala pu GP, Taraji sorta. Nanglitum arong along school arjan nanglo tha. Aphoto nanglo tha pute mobile along kele ya kerak nangle kedi. Barak taki kedi. Lahelo ma lo chari ya. Abar sai keme ke. Lahelo ma. Lasi labangso doctorate degree abangke ilitum ke lake kroi un-e lo labangke.